Fi hadzal makan al-mubarak, khususèpon dâ' sadhâjâ Jam'iyatus Shalawah ANB Bancari Grup Pondok Pesantren An-Nasyiin sè medalèpon dâri Dhisa Grujugan Larangan Pakotan Mekkasèn, jhughânan mator sakalangkong jhughân sukron kasèra dâ' ANB Production sè mengabadikan lalampa'an è malem samangkèn ka'dinto. Jhughânan sukron kasèra kaangghuy Silvana Audio Profesional. Hadirin para rabu, acara è malem samangkèn ka'dinto mènangka tasyakkuran sareng haul para sesepuh sahibul hajah, keluarga besar Bapak Khosri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Assalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa sahbihi ahlul fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Faqala, "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli." Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Amma ba'du, hadratal fudala wal kurama, sadhâjâ alim, sadhâjâ ulama, para masyayikh, al-akhus bizikri hadratal muhtaram Kiai Haji Muhammad Jamali Tamim, pimpinan Yayasan Sunan Kalijaga, sareng sadhâjâ para kiai sè abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon ajunan wahidan fawahidan, sè sadhâjâna abdhina takriman wa ta'dhiman, para asatid, para seppo, sadhâjâ tokoh masyarakat, Sohibul hajah, sohibud da'wah, keluarga besar Bapak Khosri sè abdhina amolja'aghi, ajunan hadirin sadhâjâ onjhângan sè samè jumambhâr pangghâliyânèpon ajunan sadhâjâ fi hadzihil lailah. Ator kabidhân ngèrèng sami-sami amojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah Azza wa Jalla bitalaffuz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Jhughânan ngèrèng abdhina ajunan sadhâjâ ngatorraghi shalawat sareng salam dâ' Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biqauli, "Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Biidznillah wa biridhoillah, abdhina ajunan sadhâjâ èkarsanè sareng Ghustè Allah kaangghuy amojâlasa nyambhâdhâni pamondhut sohibul hajah, sohibud da'wah, keluarga besar Bapak Khosri è dhâlem lalampa'an tasyakkuran atas sadhâjâ nè'mat sè ampon èparèngaghi sareng Ghustè Allah dâ' keluarga besar sohibul hajah sè aropa Hafidz Kacong Ibnu Hasyim sè ka'dinto hafal 30 juz. Sarengngan tasyakkuran haul para seppo keluarga besar sohibul hajah Bapak Khosri sakeluarga. Moghâ-moghâ kalabân du'aèpon ajunan sadhâjâ al-mustajab, sadhâjâ almarhumin wal marhumat sè bhâdhi èmaos marèna ka'dinto kalabân barokana Al-Qur'anul Karim bân kalabân du'aikum al-mustajab, sadhâjâ almarhumin ka'dinto ghafarallahu dzunubahum wa taqabbalallahu a'malahum warfa' darajatahum fil jannah, bân barokana ètebbhâ'aghina sadhâjâ poto-potona sè ghi' bâdâ neng alam dhunnya, keluarga besar Bapak Khosri, moghâ-moghâ èparèngana bârâs salamet, èparèngana tekka sadhâjâ hajat-hajadda, èparèngana lancar sadhâjâ usahana, lanjhâng omorra, barokah omorra. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para rabu sè samè molja, bismi sohibul hajah, keluarga besar Bapak Khosri, syukron kasiro atas longghuèpon tor du'aèpon ajunan sadhâjâ, wabil khusus para alim ulama sè ampon alongghu alowangngaghi bâkto hadir dâ' ka'dinto tempat. Abdhina sakeluarga Bapa' Hosri ta' ngaghungè bhâbhâlessân sè langkong samporna. Mongghu ajunan sadhâjâ namong bisa du'aaghi dâ' Ghustè Allah. Jazakumullah khairan katsira wa jazakumullah ahsanal jaza. Tor afwan katsir, nyo'on sapora atas sadhâjâ kahilafan, katoppalan sè korang parjhughâ mongghu pangghâliyânèpon ajunan sadhâjâ saè ka'dinto dâri tempat bâdâ attas bâbâna, terutama Jam'iyatus Shalawah AMB bâdâ è attas ka'dinto mènangka perform. Nyo'on sapora dâ' sadhâjâ alim ulama sareng sadhâjâ undangan. Hidangan sè ampon bâdâ tor sè bhâkal bâdâ, sadhâjâna ala kulli hal sè korang sondhuk dâ' pangghâliyânèpon ajunan sadhâjâ, nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon.